papahan tadi mana itu bornya? Enggak kan? Masih lanjutannya kan? Kalau tadi itu Pak siapa? Kita? Selamat ulang tahun ya. Kalau siapa tadi Nadia? Kalau papahan. Shalom. Selamat Hari Natal Madihita Saluhna. Adorang sota mulai acara parmigota. Jumolo tapa hohom marohata. Martangiang mahita di bagas rohata ganup marsada-sada. Amin. Ta puji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 57 ayat sada sahatu ayat tolu. Jupang museari pestai hatu tubuni tu hata Jesusi tu ado ibana siang surgai mebatu hitaon hasang aponire bata dame dame madi jolma asni rohani rebata ajolman musen ale dongan tu Betlehemi hita somba madaganak na disi nati nongos di parasi rohai rebata amai hasang aponi rebata dame dame madi jolma lasni rohani rebata ajolma on musem somba nami madi hona tubuon osibo andame tu portibion sai pasaron maturohanamion dame mi oh Jesus hasang apon di rebata dame dame madi jolma lasni rohani rebata ajolman Di bagasan gowar di debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar di tod di perbadia na manaw palangit dohot anoon. Amin. Nung tubo di hita sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, papetu abarada do sogot harajaon, jala bahenon na guarra, si partay, halongangan ulubalang di debata, ama salele dileleg na raja di hadameyon, edeo kamu masada edde de baru di Jehova, edde hom ma Jehova,
ale sadok tanoon. Haleluya. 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 Artangi yang mahita. Ale debata amana di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapod dohot hamaleteon. Husobaho kami tuho. Marningot silehole-mina balgai tuhami jolma. Nadi pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus. Na sinurumisian Banua Gijang alani hami. Gabe na dangol do ibana. Jalan na pogos. Pola tubuh ibana di bara di Bethlehem. Asa mamora hami. Sarajai jalo togu-togu hami. Marhite-hite todim, asalam huidahami godang ni holong ni roham, pinapatar ni anak mi. Amin. Tabi kima edde puji-pujian, senkor ina para hari Kamis. Puji Tuhan ta mari dehita sen buku de nomor 50 ayat sada dohot ayat 2. Mare
tu atasanon au haki roho tu haki doho malungun audiho oh Jesus ki namo aku mang rohaku salelengau ison asir roham diau marni dadang olon tai tiau Tuhan tai tiau Tuhan. Tabigima hata di debata patujolo ni jamita turpo di arena talon imana di enen sian pesalmen sia pulupitu ayat sada sahatu ayat 2. Maaf, ayat sada sahatu ayat 12. Songona somal tajahama marsori-soring. Jehovah do raja marulupolo matanoon marlas di rohama pulo-pulo akanalani. Abu calah holomon mamida ipot maliang ibana hati goran dohot uhum ojahani habang sana. Api mardala di jolona mangaton akka alona humaliang. Malala do akka dolok songon patis marado pon bohi ni Jehovah. Marado pon bohi ni Tuhan ni sadok tanoon. Ibari tahun akal langit do hati gorana, kala sudi aka bangso marnida hamuliona. Iko tarurak sogok sude akka sisoba aji-ajian. Akka napa puji-puji dirina mina gana-ganaan. Iko marsoba tu ibana do sude akka debatasi leban. Di BG Siodoi, jadi marlas ni rohama. Arolop-olop ma aka boru ni Juda, ala ni panguhumummu di Jehovah. Ay hodo ale Jehovah na tumibul. Gumonggom sude sadok tanoon. Tumibul si tutudoho siyan nasa debatasi leban. Hamu aleaka na makaholongi Jehovah, say hagigiho kamuma najat. Bana do siramoti tada ni aka ni asianna, say paluonna do nasida sian tangan ni parjahan. Say tersabur do hati urod di partigor, jalalas di roha dia kana ujur marroha. Marlas ni roha mahamu aleaka partigor di bagasan Jehovah. Ala puji hamuma guarna nabadiai. Imasahatna, martua do akka na manangihon hatan di debata, naupeopsa jala na mangulausa. Amin. Tabigi edde puji-pujian sian kor pungan ni ina Naomi.
Mari dihita sian buku ede nomor 61 ayat 1 sahatu ayat 2. Natalas ni roha hatu tubuh ni Jesus si palu ahongongani Jesus si palu aholo aki Pujunan pe mangarsahi tapai mama tebe mangarsahi tapai mama tebe. Uria nahinahulungan di bagasa Tuhata Yesus Kristus, di bagasa perdalanan di Goluta, di manipak sami guna salpu, tumaca gudang do aka dosa dohot hasalata, maradopon aka dongata, keluarga, tarlumobi maradopon debata, alanii, tapauduk, jala tapasere marohata, martangiang mahita, mangido hasisa di dosata, di bagasa rohata tutuhani. Ale Tuhan debata amanami, debata ni si Abraham, si Ishak, doa si Jacob. Debata na usobahami, jala amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan, narodo kami nuaing tujolo ni habang sahabat yomi. Manopoti saluhut dosa pangalisyon nami. Jala mangido sian asini roham hasesaan di dosa nami saluhut na. Ay matcay jok do warsahi hami ho marhite pikiran roha parangi dohot parulon nami nasohi nalomohon ni roham ay tung jok do hami makatao kolong alindang margogo hami manghulaw sa tu akka dongan nami lumobila ho makahulong iho ay hola diri nami do huhawulong ihami macay girgir do hami makatao dami alesay manggogop do pe parsalisian dohot par bola-bolata di bagasa rohanami. Say holan nariko di diri nami do hubay kami. Lupa do hami manarihod dohot manghargahod dongan nami. Say naing sitaw munang do hami. Jala say naing mamaksaho lomo nami sa diri. Si patado hami gabi marhata na koras. Jala margolgol laho pasauton na di rohanami. Nang ditonga-tonga di keluarga, di akapunguan, di parkarejoan, di huria dohot di ulau si ganopari. Siana tinutun manaso tinutun, jok dohami patubu arsak ni rohan di dongan nami. Jala si patata he, lam manabay parukilan, dohot si taonon na si dohami. Alani o Tuhan nami, say marpamuati maroham di hagaleon nami, buri mahami sesaluhu dosa hajahaton nami, marhite mudarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, pai baru marohanami mangoloiho, di bagasan hapor seaon, pakirimo dohot holong ni roha, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringo tu hasisan di dosata. Songono dohatan di Tuhan Jehovah,
Yadung di pauduk baksokku na targuar tu guar horohana, jala martangi yang nasida, jala dilului bohiku, jala mulak nasida siadalan nasida akan narwai. Aupe tangi honokku dosa banua gijang, jala marpamwati rohaku di dosa ni nasidai. Martua manang ise naung sidesan pangalosyonna, naung hinukkupat dosana, martua majolma ia so dijujur Jahova tu ibana hajahaton, jalandang marpangalis semtodina di bagasan. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji Tuhan ta marede hita sian buku ede nomor 54 ayat 2 sahatu ayat 3. Tengani bornginai hujuro Jesusi tu parmahani Bethlehemi Pabona di surgoi nungaro si pangolu Jesus Tuhatai Godang ni tuarisi dinaro Jesusi tung malu apar dosamu sian hamagoan asude alaros di pangon Jesus Hatan di debata dalam tunggolo ne baru di biguta saderion imana dienet sian Johannes walu ayat 12 songonom ma didok disi dungi diulahi Yesus muse majami taina sida nin nama ahudo panondang ni portibion nasotupa mardala dinaholom ng mangihut tonaw ibadah dotahe panondang hangoluan imasahat na rakmahita mangidogogo sian tuhata ale tuan debata sai pargugo imahami mangulaho na hopar tuhatami amin. Tabigima ede puji-pujian sian vokal grup ina parari Kamis.
Tapuji Tuhan ta marede hita sen buku ede nomor 56 ayat 3 1 ayat 4. 아무나 수루한 puji Jehovah Rabdoh Sudena matuai sangat di Tuhan debat dari surga kasombama ibana kasombama ibana kasombama ibana raja ta oh Jesus tu aku sainai puji aku pampai puji aku pardon Tasombama ibana, tasombama ibana, tasombama ibana, Raja. Tidak koma hapor sewatai, songon nahina tidak ko didongata sahapor seau di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo naso hatudusan, nama palagi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai. Imana tiduon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Parbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata, nama naun nabernit, di pahungan di Silatus, nama tetar pajal de ibana dia opinar silang, jala tua tu banua toru dong ditanom, mula mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, laudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dusani, di sima ibana pai mamula sogot tanoon, manguhumi alat na mamulu do damate, au porsea di ton di Parbadia, jala doong sada huria nabadia, Uria atau panela Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tain namandok, mula maul dosogot yang dalak nang mate, dohot dia maluan nasora sudah. Amin. Songot tambahan di titik di huriata di tikion, di patupa huriata do hari Kamis tanggal 26 2024 ima di Natal Paduahon sahali kebaktian masuk mai pukul 10.30 wib jala di Patupado baptisan kudus asa Roma hita madohoti acarata marsogot na Paduahon purna bakti pedetua pinasaha ma acara itu BPHJ Inang ido ma asaro tujolo amang sintua Profesor Hasibuan do inang buru sinaga naksong ni inang buru manurung do amang sinaga alai alana hurang sehat do inang buru manurung dang boy ro tujolo gebe di ingatan nasida ma nasida jongjong las jinoma amang padita tujolo mamang
Jadi sadarion di patupa do acara purna bakti ala nonggok umurna sida 25 tahun di tonga-tonga ni huriatta. Jadi hujahau majo songon riwayat hasituaun di amang Dr. Hasugian do inang Boru Manurung. Amang situa Profesor Dr. Anus Joner Hasugian MSc Majalo tohoran hasituaun Oktober tahun 1920 sia. Aktif mamangula di GKP Padang Bulan mulai 25 Mei tahun 2010 sia. Inang penatua Nursinta Boru Manurung Majalo tohonan situa Opak Juni 2000 onom jala masa pelayanan 10 tahun. Amang Hasugian masa pelayanan 35 tahun. Pinasahma tuamang padita di lamat dokata lalu tapasahma non songon cendramata tu situa na purna bakti di bagasan sadarion. Mauliate dicampur tangan itu hatta pangerupion. Na oktajalo jalata parsaulihon secara khusus diamanami di son Pak Profesor Dr. Anus Joner Hasugian Suwaksoni inang penatua Nursita Boru Manurung. Aturan ni huriatta do jalaido natadaton diapalatikion. Jala sesuai do diaturani ombatikina purna bakti. Jala disude partisipasi pelayanan jeripaya. Nama kubasi huriatta GKP Pamen Hatta Mauliate ma. Siak kami mewakili sude ruas ni huriatta. Jala campur tangan itu hatta ma. Nah saya toktong madongannya manginang. Inang nangamak sinaga. Di perdalanan di nguluta tuakatiki namangihut. Jala atas pengabdian dan pelayanan sebagai penatua di GKP Pamen ukuti pamido sianhatan itu hatta 2 Timotius 4 ayat 7. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Tuata mana pasikopon, napatukon namarguguhon jala nama maswamang. Inang amang pasinaga, suaksoni inang Boru Sinaga. Nang sudi keluarga, Tuhan memberkati. Mauliate mak ngawui be mulak peringatan nabi. Tahu diterima acara ta pinasaha ma muse tu para geda. Dinalaho manomonobu hatani tuhata taparade deta sian bukede nomor 62 ayat sada sahatu ayat tolu. Marede hita sian bukede nomor 62 ayat sada sahatu ayat tolu.
Halalas ni roa godang nahu baritaonon nungatu si palua kita jolmaon hasanga boni debata los dame mari jolma lomo ni roa ni debata yo ita jolmaon ai sabor milo na bicar vita kita holomi sumondangi agolapon nadi rohatai hasang abang di debata los dame mari joma lomo di roa di debata kita jolmaon Tuhan Yesus adomuan nadi suruh debata napasay osude dosa di dolo Golgata asa kamu di debata los dame mari joma lomo ni roa di debata o ita jolmaon. Liani Tuhata na hinaholonga di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus. Tabigay majo pilihan kur sian paduan suara narwastu.
martangiang mahita. Damin idebata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramot ya kati-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Hatani Tuhata di basa-basahot tuhita. Di pesta perayaan. Parningotan hatutubu ni Tuhatay Yesus Kristus tu portibion. Manang ditikari natalon. Dienet do sian hebir. Bidusada mamukka sanaya 5 saha tuaya 12. Heber bidusada mamukka sanaya 5 saha tuaya 12. Songonomma hatana. Aitu suru-suru dia ma hea didok. Anakku doho sadariod doho hutubuhon. Manang ahudo gabe amana. Jala ibana gabi anakku. Alai dinana yang tugi honon na musetu portibion ibana na parjolo tubui. Disima didok. Ikon marsinggang tujolo na sude akka suru-suruan ni debata. Didok donya taringok tu akka suru-suruan ni. Ibana mabay na logo suru-suruan na. Api na marjibur-jibur do parhaladuna. Alay taringo tuan naki didok. Rodi saliling ni liling na do habang sana. Alide bata. Tukot hati goran do tukot harajaon mi. Dihahulungi hodo hati goran. Jala dihagigi hokodo hajahaton. Alani ido di miyakot de bata mi. Miyak halalas ni roha tuho. Alide bata. Sumurung asa tuak kadongam mi. Dungi ho ale Tuhan, paujakkon tanoon dimulanai, jala jari-jadian di tangan mudo parlangitani. Magodo akai muse, alai toktong do mian anggoho, laho buruk doi saluhutna songon ulus. Songo sape-sape balunomui sude, gabe mubama, alai anggoho, Laos tong doho dang masohot akka taon mi ido sahatna. Maaf. Ya hujaha di surat todongan. Bukan hanya orang sombong yang menginginkan pujian. Atau dengan ucapan lain, bukan hanya orang sombong yang suka dipuji. Akan aserek roha pe lomor rohana dipujiin. Alani idwa kamang do tamu kenang hahaan kenang akai botok kutarok halonga ngabulut do na pinatupan itu hatay. Ay de batai bana alay oloy bana mangarumari dirina sumuluk korrupa hatuban gabi tubuh bana mardaging jolma lau palua hokita ima tadda halongangani. Urok nakining dang holan halak sigit jang roha. Nalomoro hana dipuji. Nak penaserek roha, lomor roha na dipuji. Alai tu hatai raja ni salu raja, na sumar mula na sumar ujung. Si toppa saluhut na radeiba na mangarumari dirina. Ima ubayang gabi arong tarok tanda halongangan na pinatupan ni Tuhani. Jala tanda halongangan ima na tapestahos saunari. Jala ima na taberin besuri portibion. Luar biasa do. Semarak na perayaan Natali. Sinorhon ni tadda halongangan na sohyama say gabe di pamasa Tuhatta. Huria di Tuhatta na inaholongan di bagasang kor di Tuhatta Yesus Kristus. Ia jamita na kiningani turpu na jamita na hujahay ima surah ni sadahalak panurat tuhalak Hebir atau surat yang ditujukan kepada orang-orang Ibrani yang berdiaspora. Marserak di Portibion di Tiki, ale lumubi ma di Asia na met-met. Laho patuguhon hapor siya onda sida. Asa porseya na sida pabua de bata, toktong do marningot padanna. Di hapor siya na sida do,
na Roma Mesias lau palua hon nasida. Lumowi maritiki pas nasida di bawah jajahan Kaisar Romawi. Alai ala liling siya di pay memang nasida dang nararo. Raja Mesias si palua hon nasida gabe marsak manasida galima hapor siyaw na. Jalalos toktong papatarhon suraton tu nasida anggo de bata ho doi badari janjina jaladak yang mubai bana. Amang dot tamu kenang haha angin angak kay botokko. Dung madabu jol matudosa dada holan nama borot tak jol me tu de bata. Duk sirang jol me sa de bata inor hon idosai. Dak kola nama berotak udah bata diulah jolmei. Alai turungan nasa diri pe sama-sama donganna tok tongdo dang marha holong abbe. Dak kolong berohana roha diri nama kola diri ni jolmei nama tok tong disari honibana. Alani do kamang dang ngarong nang kosada na buoi palua hokita. Tidak ada satu orang pun manusia yang bisa melepaskan diri dari keterpisahannya dengan Tuhan, dari kematiannya selama-lamanya oleh akibat dosa. Dan dia tidak bisa memperdamaikan oleh kekuatannya sendiri dengan sesamanya. Karena itulah Tuhan senantiasa menyatakan dirinya, menyatakan sifatnya lebih besar kasihnya dari murkanya. Tuhan bertindak di dalam sejarah secara berulang-ulang dengan cara dan metode yang berbeda-beda untuk menyelamatkan umatnya, ciptaannya yang dia kasihi itu, yang telah terpisah dari dia. Salah satu cara Tuhan ialah dengan memilih bangsa Israel menjadi umatnya. Bangsa ini dipersiapkan oleh Tuhan untuk menyatakan cinta kasih Tuhan kepada seluruh bangsa, seluruh dunia. Dan dengan demikian ciptaan Tuhan yang dicintainya itu bisa kembali bersekutu dengan Tuhan. Akan tetapi umat Israel dengan kesombongannya tidak mau mendengarkan Tuhan. Tidak mau mendengarkan Tuhan yang menciptakan dan memilih dia. Tetapi kesombongan bangsa Israel, kedegilan bangsa Israel tidak menutup kasih Allah untuk berbuat melepaskan bangsa itu. Karena itulah sekali lagi saudara-saudaraku, marulah hula debata, mamakulingi bangsoi, lau pasahaton halua uni itu nasida. Di dok doyak kamang dot tamuak kenang dia yak sada, di biddu sada, turpuk nak kengan idok di si, dot jalaragamdo, najolo bani debatatta mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi. Beragam Tuhan memberikan hukum Taurat kepada bangsa itu setelah mereka dikeluarkan dari perhambaan Mesir. Tujuan Tuhan ialah untuk memelihara bangsa ini supaya tetap kudus, hidup sesuai dengan bangsa Allah. Tapi itu tidak bisa dilakukan. Menyuruh para malaikat, menyuruh para nabi-nabi untuk menyampaikan firman Tuhan atas nama Tuhan. Akapan urirangi pabuah katan debata. Alai tok tonggo dang ditangihon. Alani do kamang do tamu kenang ha angin ngake botokku. Disuruh iba nama anak nana sesadei. Lau paluahon. Di papatar debatama holong ni rohanai. Di papatar debatama bakonai marhite-hite anakna Tuhatta Yesus Kristus. Torop dojolma dak porsea termasuk halak Heber nomor seraki ima nama jalu suraton. Alani di papatar panurat Heberoma tunasida pabua Yesus Kristus na tubuh di barang dipinahan tutu si tutudoi anak ni debata ido Raja Mesias na pidai mamunai di patorangi bane di bane mana rupanya pengakuan imannya hapor siaunai di papatar tu di surah non
tuhala hebir nama jalo suraton. Manang hasahatan, manang alama di suraton. Untuk menguatkan kesaksiannya ini bahwa Yesus Kristus yang lahir di Bethlehem adalah putra Allah satu-satunya, maka dia mengutip nats dari perjanjian lama. Ada 7 nats yang dia kutip dari perjanjian lama untuk membuktikan atau menyatakan bahwa Yesus Kristus itu adalah anak Allah. Dalam waktu yang singkat ini tidak mungkin saya menjelaskan ini semua, tetapi antara lain dikatakan di sana, natsah yang dikutipnya itu adalah Mazmur, 2 Samuel, dan lain sebagainya. Bisa kita lihat itu nanti. Di sana dinyatakan saudara-saudaraku bahwa Yesus Kristus itu adalah anak Allah. Pada waktu itu ada juga kepercayaan di tengah-tengah bangsa Israel bahwa malaikat juga harus disembah. Dan malaikat juga disebut anak Allah. Dan raja-raja juga yang diangkat di sana karena kerajaan pada waktu itu adalah teokrasi. Pemerintahan atas nama Tuhan adalah juga anak Allah. Maka dalam nats kita ini dikatakan, malaikat itu lebih rendah dari anak Allah. Hanya satu anak Allah, yaitu Yesus Kristus. Malaikat itu adalah pesuruh hamba dari anak itu. Pelayan dari Tuhan Allah. Aka suruh-suruh ini perhobas ni debatadui. Bahkan malaikat-malaikat itu disuruh oleh Allah untuk melayani anak-anaknya. Alani dok kamang do tabo kanang di dok sorry pada Hebron. Nah paduahon ia suruh-suruh ini sementara dui. Kalau mereka telah melakukan tugas nanti dan pada saatnya, Tuhan akan kembali ke dunia ini kedua kalinya, maka langit tempat dia juga, tempat bersemayam para malaikat ini akan runtuh. Tetapi Tuhan itu, Allah itu adalah kekal dari selamanya sampai selamanya. Kerajaannya dinyatakannya di bumi ini melalui kelahirannya. Inilah yang dinyatakan oleh penulis surat Ibrani ini kepada penerima surat ini pada waktu itu. Ini jugalah yang disampaikan kepada kita sekarang saudara-saudaraku yang terkasih. Yang kita rayakan kelahirannya di Bethlehem itu adalah benar-benar Tuhan Allah. Benar-benar anak Allah yang tunggal. Benar-benar Mesias yang telah dinubuatkan dalam perjanjian lama. Dialah satu-satunya Allah. Dan dialah yang patut disembah. Karena Tuhan telah memperkenalkan dirinya. Didorong oleh cinta kasihnya yang mengherankan. Melalui anaknya Yesus Kristus yang lahir di Bethlehem. Mengenakan rupa hamba. Mengenakan tubuh manusia. Maka kita dipanggil untuk menyembah dia. Yesus anak ni debatado si sobbao. Na kiring tebige di episteli. Adong do akan manobba gana-ganan, lalu kalan nasi. Alai sodi dok, hola Yesus itu si sobbao. Suruh-suruan dak si sobbao ni. Raja dak si sobbao ni. Memang dalam Alkitab itu disebut juga malaikat adalah anak Allah, para raja juga adalah anak Allah, tapi keanakan mereka adalah karena diadopsi, diangkat oleh Allah. Tapi Yesus Kristus bukan diadopsi, tapi lahir. Tui semadok anakku doho, sadarion doho kutubuhonin. Kurian itu hatana hinaholongan di bagasan kornituata Yesus Kristus, ima tabereng holong nirohan debata. Inilah keheranan yang dilakukan oleh Tuhan, maka seluruh orang percaya dunia merayakannya secara luar biasa. Alana sohiamasa di pamasa Tuhani. Kuria di Tuhan tanah hinahalongan di bagasan gore Tuhan Yesus Kristus. Melalui Yesus Kristus, Tuhan Allah menyelamatkan kita. Dalam 2 Korintus pasal 5 ayat 21 dikatakan, dia yang tidak mengenal dosa
menjadi dikenakan kepadanya dosa. Ibana nasomar salai, nasomar dosai, gabigok dosa, asamalua hita. Dibuat madosatai siya kita. Dihonahon ma, diapehon metutuhata Yesus Kristus. Ibana ma manggarar utang tay. Dialah pembayar utang yang pernah di dalam sejarah yang paling besar. Di dalam sejarah itu Yesus Kristus. Dan dia membayarnya melalui hidupnya, mati di kayu salib. Dibuat siya kita dosa tay, dia peho tu Tuhan Yesus Kristus, dibuat siya di mana hati goranai, dia peho tu hita, ikom mati ibana di hawa penur silang. Karena itu ibu bapak saudara-saudara yang terkasih, kalau di Gunung Sinai, melalui hukum Taurat itu, Tuhan menunjukkan sifat kebobrokan kita. Sifat kita yang sangat jelek, dosa-dosa kita, dan sebagainya. Yang membuat kita bisa berputus asa. Tapi melalui Yesus Kristus yang kita sebut Injil, dia menyatakan kasih setianya kepada kita. Inilah saudara-saudaraku yang kita rayakan saat ini. Hulahi musa medok, molo didolok Sinai marhite-hite patiki nasapului. Dipatuduhon dori tadi dipatuduhon dari papatar dulu si akatihasta hagaleotta upamana una komanakko inna. Narong dari botore bataro arong bakko manakko di diritta. Ima bakko naroi. Ibnario una komanakko. Unakko maka tidak kok kata nasututu inna. Ala di botore bataro arong bakko dihita bergabus. Ala ni di do ma unakko maka tidak kok kata nasututu. Do tak kelana asing. Zemolo tajaga pa di perjolo saat di patah pasapuluh honi di papatar tu hita hagaleotta haramunotta harwaotta. Putusa saru hita anggo holanita bereng. Zala di botore bataro so natai di honi nani dok ni patiki mol diula jolmai. Alani disuruh ma anak-anak sesadai gabe dosa ta dalai hita gabe hati Quranna. Dia menjadi dosa kita dan kita menjadi kebenarannya. Dia membayar. Karena itu melalui Injil, melalui Yesus Kristus, dia menyatakan kasih setianya kepada kita. Engkau adalah anakku. Kita diadopsi menjadi anak-anaknya. Sama dengan para atau lebih tinggi dari malaikat-malaikat dan dari raja-raja yang dulu. Karena seperti yang dikatakan oleh Rasul Paulus dalam Roma pasal 8 melalui pekerjaan Roh Kudus oleh Yesus Kristus, maka kita bisa katakan ya Abba, ya Bapa kepada Allah itu. Melalui penebusan Yesus Kristus. Karena itu saudara-saudaraku, kita anak. Maka malaikat itu adalah hamba dan pelayan Tuhan, disuruh untuk melayani kita anak-anaknya. Itulah Injil, saudara-saudaraku yang terkasih. Kita terfokus ke situ, terfokus kepada seseorang. Itulah saudara-saudaraku artinya Natal, sukacita itu. Sebelum kita ditebus oleh Yesus Kristus, kita ini adalah bagaikan seorang yang terdakwa di hadapan pengadilan Allah. Allah lah sebagai hakim. Dan pada waktu yang sama Allah juga sebagai jaksa penuntut. Menuntut kita karena kesalahan-kesalahan kita, karena dosa-dosa kita yang kita warisi dari nenek moyang, yang kita kerjakan sehari-hari. Dosa-dosa kita, maka hukuman yang pantas kepada kita adalah mati selama-lamanya di neraka. Akan tetapi Yesus Kristus pembela yang agung itu, dialah pembela di sana. Dia mengatakan, ya Bapa, hakim yang maha agung, akulah yang menggantikan orang-orang berdosa ini. Itulah sekali lagi saudara-saudaraku yang dikatakan oleh Rasul Paulus dalam 2 Korintus pasal 5 ayat 21 tadi. Dia menjadi dosa kita dan kita menjadi kebenarannya. Saya ulangi, kalau melalui hukum Taurat di Gunung Sinai, Tuhan berfirman, kamu harus kurus, apabila kamu tidak kurus maka kamu harus mati. Maka di Golgota, kamu adalah anak-anakku, karena engkau telah ditebus
oleh Yesus Kristus. Itulah saudara-saudaraku yang menjadikan kita sangat bersuka cita. Status kita pun dirubah dari status terdakwa di hadapan pengadilan Tuhan menjadi status yang dibenarkan. Gabe na pinitoram mahitalia kamang dotamu kanang haha angin ang kay botokko. Ima maknani ari raya talon. Kita dipersekutukan dengan Allah melalui pekerjaan Yesus Kristus. Melalui pekerjaan seorang yang mengenakan tubuh manusia, yaitu hanya seorang, yaitu Yesus Kristus. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, kesulitan para murid-murid Yesus Kristus juga sama dengan kesulitan kita sekarang ini. Kita tidak berasal dari dunia, tapi kita berada di dunia. Memang iblis telah dikalahkan melalui kebangkitan Yesus Kristus dari antara orang mati. Tetapi baru gencatan senjata, masih ada tembakan di sana sini secara sporadis. Alan ini bendo Jakobus mana mahamu ay songo singa na marawang do si bodisi laho mengalului si polgahonna. Kalau Yesus Kristus anak Allah pernah dicobai di gurun, dia juga iblis itu pernah akan mencobai kita. Dia juga iblis itu akan mencobai kita. Perjuangan kita belum selesai. Akan tetapi Tuhan Yesus Kristus tidak hanya menyediakan kehidupan kepada kita. Tidak hanya melahirkan kita yang kedua kali melalui baptisan kudus itu. Tapi dia juga menyertai kita. Kelahirannya ke bumi menghadirkan kerajaannya di dunia ini. Dialah yang menghadirkan kerajaannya. Itu dikatakan tadi. Kerajaannya dari kekal ke kekal. Walaupun seluruhnya ciptaan ini termasuk langit, bumi dan segala isinya lenyap, tetapi kerajaannya dan dia kekal dari selamanya sampai selama-lamanya. Kerajaannya telah didirikannya di dunia ini. Maka kita hidup di dalam kerajaan itu, saudara-saudaraku. Cara kita memuliakan dia, menyembah dia, sarata manobaibana, itu menghadirkan tanda-tanda kerajaan Allah dalam kehidupan kita dan di dunia ini. Tanda-tanda kerajaan Allah itu ialah kasih, keadilan, dan damai sejahtera. Tapi kita kining dison, hasitong ando lomoni roham, dihagigi hokodo nahajahaton. Karena itu saudara-saudaraku sebagai orang-orang percaya, mari kita hadirkan kasih di dalam diri kita, mengasihi sesama kita. Kasih lahir dari hati yang terdalam dan kita wujudkan di dalam perbuatan. Keadilan berarti pengakuan kita kepada setiap pribadi bahwa mereka diciptakan oleh Allah menurut gambar Allah. Setiap orang memiliki gambar Allah. Pelecehan terhadap hak seseorang berarti melecehkan gambar Allah yang dimilikinya. Dan juga damai sejahtera, kita berdamai dengan diri kita, berdamai dengan Tuhan, berdamai dengan sesama, dan berdamai dengan lingkungan. Tuhan tidak memberikan sedikit, tidak memberikan sedikit sekali, tapi Tuhan memberikan segalanya untuk kita. Dia mengosongkan dirinya, dia lahir di Bethlehem adalah untuk kita. Dia menderita, dia mati di kayu salib adalah untuk kita. Dia turun ke dalam kerajaan maut pada waktu dia dikuburkan adalah untuk kita. Dia bangkit dari antara orang mati adalah untuk kita. Dia naik ke surga adalah untuk kita. Maka Tuhan memberikan segalanya untuk kita. Sekali lagi, Tuhan tidak hanya menyediakan kehidupan, memberikan kehidupan kepada kita, tapi dia juga menuntun kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Inilah sukacita Natal yang sesungguhnya, saudara-saudaraku. Amin. Martang yang mahita. Mulai tema Tuhan disudui dengan basam, sudi itu dilihon hori hami. Nungguhubegi hami Tuhan baritam nauli roho Tuhan laho manubus sami. Sanggonggoman ni dosa dohot hahuluman. Dipildito hami gabe anak dohok buru.
Asima rokam Tuhan, pasu-pasu makan posomon, akar ruasmon saluhutna. Tatap nasida Tuhan, tugu-tugu nasida, juluani nasida Tuhan. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pos dorohanami, tangi honon mujalo ulam mudo pangiduan nami. Amin. Mari demahita sian nomor 50 ayat 3-4. Tolong aku, oh ale Tuhaki, nang marsaklas roh aku, ikon lam gandai. Olo, ikon lam gandai. Burjunang leonoku, di oro akinon. Asiro abdu aku, urupi autokton. Olo, urupi autokton. Lau manugu-nugu hita, pasahaton hamoleatot tamar hite pelia sadarion, tabigi mahatani debata, na dienet siam Mateus bidu 2 ayat 10 sada, songonom mahatana. Laos dibongoti mabagasi, gabedi ida madak danaki doho si Maria inanai. Dungi manukap manasida marsoba tudak danahi, dirukari ma artanasida, sere hamijon dohot akana angur, parsoban nasida tuibana ido sahatna.
Pendeta Jongjong. Ali di bata amanami na di banua gijang. Di parhato pot rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Di son hupasa hatami do pelian hamolete on nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pelian namion asagabe dala panidangion. Parsaurat do ulaon asini roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabi pelian na hobbar tulomo ni roham. Jala parsidohot parrohahon harajaon mo. Holong hasitonga dohot hadameom mo. Disadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa setoktong madok mauleate tuho. Ibagasan kuarnya anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Otong rohanami mapelean mi, O Jesus asian saja lomai, Dia jala seorang babai akai, Tokong gabe tobu matu rohami. Alia manami na di banua gijang, sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajaonmo, sa saot malomon eroham di banua tongos songonda di banua gijang, lehon marihami sadarion hangolua siapa hari, sa madusanami songo panesanami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, unang hami tugio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona pura harajaon dohot agogon rodi asrangapon saleleni lelengna amen. Ulak mahamuna di bagasadame, Jesus anak ni debatado si sobaon, jalo hamuma pasu-pasu siya tuhatta. Di pasu-pasu jalai ramoti tuhat debata maho. Di sodakot tuhat debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot tuhat debata mabuhina tuho, jala di pasaorkan madamena tutodim. Amen. Amen. Selamat Hari Natal. Bapak Ibu, kita akan mengadakan perjamuan